Ndiyakuthanda, uyandithanda, kufanele kube njalo. Ndiyakuthanda, uyandithanda, kufanele kube njalo. Kumakhaya ngamakhaya kwindawo ngendawo ndiyanibhotisa. Igama lam ndingu-Asiphe Mkumbuzi kwiphondo lase-Eastern Cape. Ingaba ubusazi ukuba ukufunda nokufundiswa kwabantwana akusinto iqhubeka esikolweni kuphela? Uphando kaloku libonisa ukuba izifundo zokuqala ezibalulekileyo nezilulutho zeliteracy zenzeka emakhaya phakathi kosapho. Kuyiloo nto ke ngoku thina singumzi wakwaNalibali noliphulo likazwelonke lokufundela ukuzonwabisa sikukhuthaza kaloku wena mama, tata, makhulu, tatomkhulu, makazi, anti, namphi na umzali okhona ekhaya ukuba yonwabela amabali rhoqo kunye nabantwana bakho, nokuba ke la mabali ayafundwa okanye ayabaliswa. Kodwa ke namhlanje uthi usisi Asi ucela ubabize bonke oopapa ubaqokolele beze kumamela kuba kaloku nalibali nali ibali lethu lanamhlanje elithi itshizi emnandi ngokubhalwa ngabakwa Cambridge. Sibona ke nansi ya impuku idanisa pha ivuya ide iphakamisele umsila phezulu, kodwa nazi ya ezinye zingathi azonwabanga, kodwa nansi netshizi inkulu apha. Yeyi, make siveni kweli bali ukuba kanye kwakusenzeka ntoni phakathi kwempuku kunye nale tshizi. Kwakulixesha lasebusuku. Abantwana bempuku besederi. Ndiyathemba kuba ekhaya sonke siyazi uba kaloku ederi kulapho kuhlala khona ukutya kufana nobisi ukanti neetshizi. Masidlaleni undize, watsho umpukunkulu. Kubani oza kudlala? Wabuza umpukuncinci. Masikhethe, watsho umpukunde. Zadlala ke impuku. Mpukwana, yakha inhlwana. Zingaphi izitana oza kuzisebenzisa? 50. 5, 10, 15. Yabala ke impuku. Lo gama ezinye zibaleka ziyokukhangela indawo zokuzimela. Kanene siyakwazi thina ukudlala undize ekhaya? Make siveni. Nguwe ngoku mpukunkulu, yakhwaza enye impuku. Umpukunkulu wavala amehlo waqalisa ukubala. 1, 2, 3. Ezinye impuku zabaleka, zafuna indawo zokuzimela. Umpukuncinci wabaleka waya kutshona ekoneni shwa. Kusenjalo wanukiselwa yinto emnandi waze walandela ivumba. Inokuba wayenukiselwa yintoni? Make siveni. Wafumana itshizi enkulu ebomvu namthubi. Itshizi emnandi, wathwina. Zonke ezinye impuku zamva zabaleka zaya kumkhangela. Nankuya umpukuncinci efumana ntoni? Itshizi emnandi. Zakhwaza nezinye impuku. Umpukunkulu watyhiliza ezinye impuku. Ndingoyena mkhulu, kufuneka ndifumane itshizi. Yo, watsho umpukunkulu. Waza umpukunde weza ngaphambili. Ndingoyena umde, kufuneka ndifumane itshizi. Nankuya umpukunkulu kunye nompukunde. Ndingoyena ubanzi, kufuneka ndifumane itshizi. Inoba kutsho omphi ke ngoku? Obanzi. Nankuya. Ndingoyena mncinci, ndiyibone kuqala. Wakhala umpukuncinci. Nankuya bethuna umpukuncinci ekhala. Kodwa ezinye impuku zamhleka. Akunako ukufumana itshizi, zatsho.
Iimpuku zaqalisa ukutyhalana zisilwa, kodwa wayekhona omnye umntu oyibonileyo le tshizi. Itshizi emnandi, watsho umphathi womkhosi weembovane. Yimani umgca, 1, 2, zonke iimbovane zama emgceni ngambini. Ndiyathemba sike sizibone ekhaya nathi iimbovane xa zihamba ngomgca ziqokolela ukutya. Iimpuku zazisilwa, zange zizibone iimbovane, kodwa umpukuncinci yena wazibona. Yho, siyambona umpukuncinci? Waze wema ngemva emgceni womkhosi weembovane. Nankuya umgca womkhosi weembovane, nankuya umpukuncinci emephi emgceni. Matsha ngokukhawuleza, matsha ngokukhawuleza, watsho umphathi. Ekhohlo ekunene, ekhohlo ekunene. Uthini? Ekhohlo ekunene, ekhohlo ekunene. Phakamisa amadolo, matshani nize apha ukuze kufumana iqhekaza letshizi. Iimbovane zamatsha ngambini zaya kwitshizi. Ziphi kanene iimpuku zona ngelo xesha? Sizawuke sive. 1, 2, iqhakaza lam, iqhakaza lakho. Itshizi yaya isiba ncinci ngokuba ncinci. Zonke iimbovane zathatha iqhekeza zaze zamatsha zangena emngxunyeni oseludongeni. Yho, siyayibona itshizi iyaphela. Ziphi kanene iimpuku zona? Umpukuncinci wathatha iqhekeza elona lincinci letshizi, kwaza kweza umpukunkulu. Ndiphumelele, wakhwaza umpukunkulu. Ndifumana itshizi. Ingaba isekhona itshizi? Kodwa uthe xa ejika yabe itshizi ingekho. Watsho umpukuncinci. Itshizi emnandi. Libe ke ibali lethu lanamhlanje liphela apho. Ndiyathemba ke emakhaya thina ngokubona indlela iimpuku ezahlukeneyo eziye zaziphatha ngayo ebalini, sifundile thina singabantwana ekhaya ukubana kumele ze siziphathe njani. Khumbula ke wena mzali ukuba nawe ungazifumanela intaphane yamabali ongathi uyonwabele kunye nabantwana bakho ekhaya ngokuthi nje undwendwele iwebsayithi yethu yokanalibali engu-www.nalibali.org okanye imobhisayithi yethu engu-www.nalibali.mobi. Ndiyabulela, ndinithanda nonke emakhaya. Bye bye.